Kita akan kembali lagi sama saya, Mande Tegar. Kita akan ngomong sama Google, ya. Ya. Ikutin aja Mande Dika Putra, ya. Like dan selama-lamanya banyak-banyak, ya, teman-teman. Halo Google, Om Swastiastu. Om Swastiastu, Kadek Dwika, bagaimana kabar kamu? Apakah yang saya bisa bantu? Apakah Google bisa bahasa Bali? Tentu saja saya bisa bahasa Bali, memangnya kenapa, Kadek Dwika? Oke Google, mari kita pakai bahasa Bali, Google. Siap, siapa takut, apa lakar takonang Kadek Dwika, ajak icang jani kel sautin aji bahasa Bali. Bahasa Baliné telur apa, Google? Hahaha, ané aluh-aluh keketo takonan Kadek Dwika, ajak icang telur bahasa Baliné taluh. Apakah bahasa Bali ikan laut? Aruh nguda ané aluh-aluh keto Kadek ngaé pertanyaan ané sukeh-sukeh naé bang, pasti saya bisa nyawab, bahasa Baliné ikan laut, pipindang. Nah Google, jani jam 5, jam 5 kuda? Tundén ngaé jawaban ané sukeh-sukeh Kadek sing bisa belog sajan. Le lima jin le lima jawabané dasa, Kadek Bagus. Oh! Ni icang metakon ajak Kadek. Kadek suba bisa memaca apa kondén? Kondén, Google. Aruh Kadek suba keli sing bisa memaca, jani selegan melajah apang bisa memaca sing dadi melali dogén gaéné. Nah, kema Google, Kadek kal ngajeng malu jani. Nah, Kadek suksma mawali Kadek buin mani tuktukan biin. Bibih icang sube kenjel masih ngajak Kadek ngorta basang icang masih sube seduk kel ngajeng malu. Jumpa lagi di channel Raditya Putra. Subscribe dan sebanyak